Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem kunwi akk widak akk i d-iṭṭafaren Tafat Usirem si yal tama. Aql-i kecmeɣ deg uxeddim, ad swejdeɣ ciṭ n claḍa, ad d-rnuɣ ad prépariɣ les petits salés-nni, wina s la pâte feuilletée, ackiten, partagiɣ-ten-id ṣṣbeḥ-agi vite fait kan akka deg la story, mais ur d-sekneɣ ara résultat, ttuɣ tellement ttedduɣ ad ruḥeɣ ɣer uxeddim. Donc, ḥareɣ. Neḥwaǧ yiwet la pâte feuilletée. Ilaq ad tili d la qualité yelhan, xaṭer amek i wen-d-sfehmeɣ, tikwal am tinna Lidl et tout, franchement, tettečč cwiya. Xaṭer ma truḥeḍ akken ad tespliḍ, tettaṭṭaf ara iman-is, tettuɣal akk tikagina. Mais ma deg normal-it, mais wakken i k-id ad tesleḍ et tout, ma yella tesɛiḍ, amek i s-qqaren akken tura, ma tesɛiḍ, amek i s-qqaren akken tura, ini-as la farce ad s-txedmeḍ ar daxel, d ayen ẓẓayen et tout, catastrophe. Donc, hatan ad d-aɣem la marque yelhan. La widak i tt-ixeddmen deg uxxam, y a pas mieux tin n uxxam. Ass-agina, ad tt-id-xedmeɣ s les bâtonnets-agina n lḥut. Hatah. Donc, c'est un mélange merlu, isem-is akken, isem-is akkagina, wayna. Merlu blanc, d winat, isem-is akken tura d, je crois que d ayagi. Ouais. Hatah, ackit. Wagi deg la salade-nneɣ. Zbib a memmi. Kul yiwen yezmer ad s-yexdem le thon, ciṭuḥ le blanc de poulet, akkagina ma yella haché, neɣ kul yiwen amek iḥemmel, cwiṭ n viande hachée. Lawezzeɛ. Ad s-rnuɣ wagina. Lfermaj-agina yesɛan akka les herbes. Neḥwaǧ tamellalt. Xemmas ciṭuḥ n lemleḥ. Rwiɣ-tt, rwiɣ-tt. D aya. D lmus neɣ tačeryunt-agi n pizza, akka i wakken ad tt-negzem akka. Brr, brr, brr. Donc, di tazwara, ceɛleɣ lfur, heggaɣ-d le plat. Donc, ṣṣbeḥ-agi d-ssewweɣ deg-s, wwteɣ-as kan akken sin kan. A sidi, tura ad d-kkseɣ la pâte-agina. Teẓram, tagi tellement la pâte yelhan, ur tettlsaq ara akk, ha. C'est très, très important. Donc, ad tebḍu akka, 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 et akka. Après, widak yebɣan ad xedmen plus d imecṭaṭaḥ et tout, zemren. Nekkini ḥemmleɣ ad ten-xedmeɣ akka ciṭ d imeqqranen, kif qqar akken teddez tebrez. Donc, ad sen-cleɣ akk tura fermaj akkagina, kan akkagina, ad t-ǧǧeɣ kan akkagina deg tlemmast. Xaṭer-nni après ma yekcem ar lkuca, iḥemmu-d ufermaj-agina, yetteffeɣ-d s leḍruf. Tura mi sxemmeɣ afermaj-agi, ad sserseɣ yiwet akkagi. Llan widak i s-qqaren le surimi. Mais wagi mačči d les bâtonnets n winat le surimi, am akken i d awen-d-nniɣ. Ma t-id-nini d le surimi, ma tebɣam. Xemmeɣ-ten-id s le saumon fumé, ackiten daɣen s le saumon fumé, tteffɣen-d ackiten. Atah. Donc tura yeshel mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad ten-ndewwer am les croissants. Nniɣ-d am les croissants, ah, mačči am les tacos, ah. Donc tura ad asen-xedmeɣ aferẓ-agi n tmellalt. Ur sɛiɣ ara, isem-is akken tura, ssinuǧ. Umi ḥemmleɣ ad s-zuzreɣ daɣen akka ciṭuḥ n ssinuǧ. Atah, mačči obligé ad ffɣen akk, weznen akk, mačči s ṭṭabeɛ ad t-nexdem. Tura ad t-nxedmeɣ ar daxel n lkuca, dagi tuzeɛ-d aṭas tmellalt, on s'en fout. Tadeggunt taggurin-ina, tikerwaṣutin-ina. Donc, ad xedmeɣ claḍa. En même temps, ad hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa, tḥuza-yi aṭas, aṭas, vraiment. Xeddmeɣ-d aman d lxel, xeddmeɣ-d aman d lxel, mumkin ad rreɣ claḍa ar daxel. Hatah, ur ttxelɛet ara, Slim, acu akka gina, ad ttoksiki argaz-is. Amek ara bad ladɣa, A Nnbi ya Laṭif, awer walan lḥaǧa. Hada, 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 hada. Donc, d acu ad d-hedreɣ? Aṭabli-agi mačči d amesxi i yemsexaɛ. D l'eau de javel kan akk i ṭaceɣ. Bref, tura ad commenciɣ. Yettma mi d-nniɣ akk d acu i d-nniɣ, tura ad commenciɣ asujet. En fait, iḥuza-yi aṭas, aṭas, tikwal ma ttwaliɣ lɛibad yettɛayaren wiyaḍ sur les réseaux sociaux. Ur ttɛayaren ara n'importe qui kan, ttɛayaren lɛibad msakit yesɛan un handicap physique neɣ un handicap mental. C'est inacceptable akk akken i neqqar akkenni, c'est inacceptable. Ad tafeḍ yiwen meskin, kul yiwen amek yettwaxdem meskin, ur ɣ-d-ifki wara Rebbi akkit nettxemmim kif kif, ur ɣ-d-ifki wara Rebbi akkit nesɛa la même intelligence, kul yiwen wa tzad-as, wa tneqs-as. Llan kra, Rebbi yefka-ten-id msakit, xuṣṣen deg leɛqel, donc xuṣṣen daɣen ikid même sɛan un handicap physique. Mais malheureusement, à chaque fois mi ara d-partajin la vidéo neɣ ad partajin la photo-nsen neɣ amek ara d-hedren neɣ, lɛibad ad ten-ttnaqaben, lɛibad ad ten-ttɛayaren. Après, ad tmuqleḍ ad s-tiniḍ, wigad i ten-ittɛayaren akkagi, d nutni i ixuṣṣen. Vraiment, d nutni i ixuṣṣen deg leɛqel. Mi ara ttɛayaren lexliqa n Rebbi, ayen i d-ifka Rebbi. Yella anwa i yufan ad d-iṣneɛ iman-is akka, ad d-ibnu iman-is akka, s yiman-is, yugi. Lukan ar ɣur-neɣ i d-uɣal ar ifassen-nneɣ, kul yiwen ad d-ibnu iman-is, kul yiwen ad d-ibnu iman-is akken yebɣa. Mais widak yettaḍsan, widak yekkaten, widak ay ttejramen, ay ttgezziren, ugad msakit i d-ifka Rebbi, xuṣṣen lɣaleb deg uqerray-nsen msakit, ad ttbanen, ttbanen après kid ma d-xedmen la vidéo msakit, ad tt-id-xedmen, ad qeṣṣren ula d nutni, ad ḍsen. Yerna la plupart jamais ttṭeyyiḥen, jamais d-qqaren lehdur ifuḥen. C'est ça aussi le, d acu ad as-tiniḍ, lḥemdullah ya Rebbi, même si yekkes-asen Rebbi, nutni ssnen d acu ad hedren, ssnen d acu ara d-inin. Mais malheureusement, lɛibad ad ten-tafeḍ ččan-ten, seblaɛen-ten deg uqejjem, deg ugezzar, ha, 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 cnu waḍɛen iman-ik, ha, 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 ṭa, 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 muqel i lfizik-ik, muqel i wallen-ik, muqel i uqemmuc-ik, muqel i wakka, muqel akka, muqel akka. Ma twalim yiwen meskin ixuṣṣ, yesɛa un handicap, ad ttgezziren deg-s. Est-ce que c'est normal? Nekk tikwal leɛqel-iw yettdebdib. Ad twaliḍ lɛebd ça se voit meskin ixuṣṣ. Ad truḥeḍ ad tɛayreḍ. Ini-d, est-ce que keččini aql-ak d normal-ik deg leɛqel-ik ma truḥeḍ ad tɛayreḍ lɛebd akkagi? Donc hedreɣ-d, ẓriɣ ur ttcunjiɣ ara, ur ttcunjiɣ ara kullec. Mais bon, xaṭer llan kra daɣen i k-id les jeunes d ilemẓiyen, ad ten-tafeḍ 16, 17, 18 n sna, tura k-id-bdan ddunit-nsen. Ḥemmlen akk ad ɛayren, ḥemmlen ad ṭṭeyḥen, ḥemmlen akk ad regmen, ḥemmlen. Ma ten-tmuqleḍ ad s-tiniḍ, dommage, xaṭer baba-s d yemma-s ur sen-sseḥfiḍen ara akka. Mačči d tagi d tirrugza. Les mineurs akk i timecṭaṭaḥ. Ḥadd tesɛiḍ meɛni ma tettɛayarem wayeḍnin, d tagi d tirrugza neɣ d tagi, neɣ aql-iken-id, ken-id-tesbeggen belli k-id aql-iken-id niveau-nwen ɛlay ɣef wayeḍ. Ma twalam yiwen ixuṣṣ ad tettaḍsam fell-as. Di kullec, ah. Ma twalam-t ixuṣṣ di llebsa, ma twalam-t ixuṣṣ di leɛqel, ma twalam-t ixuṣṣ meskin, lfizik-is yesɛa un handicap, d Rebbi i t-id-ifkan akkenni. Tagi d lexliqa n Rebbi. Ayɣer ad tettɛayarem lɛibad akkagi? I tura, normalement, tiyemmatin, imawlan ad heddren i warraw-nsen, ad sen-sfehmen kra n leḥwayeǧ. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ, vraiment, ilaq ad nessefhem i warraw-nneɣ, ad nessefhem i tyessitin-nneɣ. Ma twalam lɛebd akka, akka, ur ttaḍsat ara fell-as. D Rebbi i t-id-ifkan. D Rebbi. Akken i qqar akken, d tikci n Rebbi, mačči d tikci n lɛebd. Wakken i k-id, ad nettaḍsa toujours, ad nettemɛayar. Eh oui, c'est vraiment malheureux. Mais bon, am akken i d awen-d-nniɣ, ilaq arrac ad akkit, les jeunes ad akkit, ad sen-nger tamawt. Wala s lehdur as-d-gar. Ẓriɣ belli k-id aṭas les jeunes n 18 ans, d les jeunes filles n 18 ans i yi-itabaɛen. Donc, pourquoi pas ad nehḍer. Mačči kan d aḥewwes, mačči kan d lmakla, mačči kan, de temps en temps yelha ad nehḍer, ad nesferrez lecɣal akken i neqqar akkenni, ad nefru timsal. Atah, ssarameɣ message-inu yewweḍ. Ahat, acu ara wen-d-iniɣ. Xaṭer yetteqraḥ lḥal, yetteqraḥ lḥal ma nwala annect-agi. Sadi ad d-iniɣ kan tidet, nekkini yetteqraḥ-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ lḥal ma waliɣ win yettɛayaren wayeḍnin s wacu i d as-d-ifka Rebbi, s l'handicap i d as-d-ifka Rebbi. C'est très, très malheureux. Oui, oui. Acu ara wen-d-iniɣ? Ad ihdu Rebbi lxelq-is. D ayagi nezmer ad d-nini. Aql-i ttkemmileɣ cclaḍa-agi, ur d-dhiɣ ara akk deg cclaḍa-nni. Ad xedmeɣ cclaḍa, ad xedmeɣ, isem-is akka, les petits salés-ina. Ddez tebrez, ha-t-a. Cclaḍa-agi, même pas, sxedmeɣ taɛeqqayt n tmiṭuct, taɛeqqayt n tmiṭuct, cwiṭ la vinaigrette, ddez tebrez. Ha-t-a. Atni d les croissants amek i d-ffɣen. Donc, vu qu'en fait, la pâte-agi-na, d la pâte-nni doublin akkenni, plus épaisse. Ata, sɛant ula d ticciwin. Croissant-agi. Normalement, ad ffɣent akk akkagi. Mais bon, vu que elle est très, très épaisse, la pâte-agi-na. Ata, maɛlic, ma d lgu, ma d lgu yella. Awa, tuɣa-ten-id di Lidl. Akka. Xedmeɣ cclaḍa-agi. Yugar cwiṭ uzemmur, aql-aɣ nferq-it. Tigi d tifednin n urgaz-iw, d tiferciḍin, amek s-yisent. Donc, araju ad neddem yiwen, ad t-id-neldi. Très, très fragile. Les tacos. Ḥaǧa ddmeɣ taṭercunt. Ur tt-msaxeɣ ara, ur tt-ssamaseɣ ara. Ḥemmleɣ la pâte-agi. Bon. Ya. Cukkeɣ la tmeɣra. Franchement, ma cukk-iten. Des feux d'artifice. Ma d-nruḥ kfan. Ala waɣi. T'as pas mangé depuis quand ? C'est le temps de changer, c'est vrai. Tu ne respectes pas les règles cognitives, t'es au courant ? Oui, mais les pizzas. Ça, les pizzas, c'est un truc que je respecte. Ihi, s wakka newweḍ-d ar taggara n tvidyut n wass-agi-na. Donc, nniɣ-as ad d-hedreɣ ɣef wayen i f d-hedreɣ akken, asentel-nni i f d-hedreɣ akken isegli-na. Tamḥeqranit, widak ur ifehmen ara, widak yettḥeqaren, widak yettɛayaren. Voilà, lɛibad msakit ixuṣṣen, yesɛan un handicap, msakit soit physique neɣ mental. Donc, après, seddaɣ-d yid-s cwiṭ la recette-nni, ha-t-ah. Donc, d acu wen-d-iniɣ, nessaram ur yettili wara akk wayagi-na. Ilaq ad nselmed, ad nseḥfeḍ i warraw-nneɣ. Ifuḥ win yettɛayaren wayeḍ, ifuḥ win yettɛayaren tikci n Rebbi. Tamɛayrit akk tfuḥ, tamɛayrit akk tfuḥ. Ad nseḥfeḍ annect-agi-na i warraw-nneɣ, xaṭer-nni tikwal am akken i d awen-d-nniɣ, mi ara ttɛayaren lɛibad msakit akkagina ixuṣṣen, as-neqqaren, teẓriḍ ahi tedrewceḍ, teẓriḍ aql-ak-id akkagina, wacu ad tespartajeḍ iman-ik neɣ? Teẓram kan belli k-id, ulac, amek ad d-nini? Ulac la compréhension, ulac lefhama. Atah, nessaram ur yettili wara akk annect-agi-na. Donc, ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n tvidyut-agi-na. Ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir. Ma yella teɛǧeb-awen-d, ḥemmlet-tt. Init-d commentaire, ma tesɛam des témoins, le témoignage, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tesɛam le témoignage ad t-id-tinim. Init-d d acu i tettxemmimem ɣef wayagi-na. Ha-t-an ar ɣur-wen yimru. Imru n tilifun, clavier. Donc, ata ma teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ tvidyut-agi-na, ur tettut ara, ur tt-tezzuzrem akk gar leḥbab-nwen. Ihi, qqimet di lehna n lxir. Ar tikkelt nniḍen.